Bismillah. Lemtul. Yella yiwen lemtel yeqqar-as: "Ay setteɣ d gma taḥnut, ay kkateɣ deg yiranin." Lemtel-agi, ad s-tiniḍ i win umi ara d-tesserseḍ lqut, lmakla ad yečč alamma yerwa. Acu ara m-d-yaf akk leɛyub i lqut-nni i s-d-tesserseḍ? Dɣa ad s-tiniḍ akkagi: "Ay setteɣ d gma taḥnunt, ay kkateɣ deg yiranin." Yella lemtel nniḍen yeqqar-as: "Ay teqɛed ay temzi, ay tuɛer mi ara d-tezzi." Wagi ad tiniḍ i lɛebd umi ara icubb Rebbi kulci yeshel. Netta ddunit ur teshil ara. Ilaq-ak ad tḥebbreḍ i taggara. Dɣa ad s-tiniḍ: "Ay teqɛed, ay temzi, ay tuɛer mi ara d-tezzi." Yella lemtel nniḍen yeqqar-as: "Bedd ad twaliḍ, lḥu ad d-tawiḍ, qqim ulac." Ulac d acu i d-yettasen mebla leɛtab. Ma d agla ur teɛtibeḍ ara, ur tettɣelliteḍ ara. Ṣafi, i wakken ad d-tawiḍ, ilaq-ak ad tbeddeḍ ad twaliḍ, ad telḥuḍ ad d-tawiḍ, neɣ ma ulac ara qqel ɣef ad teqqimeḍ, dɣa ulac acu ara k-id-iṣaḥen. Yella lemtel nniḍen yeqqar-as: "Ay tuɛer tazzla ukessar, mi ara d-tqelbeḍ d asawen." Wagi ad tiniḍ i lɛebd ara d-yegren lḥaǧa ad tt-yexdem, ur yettxemmim ara i taggara. Ad ileḥḥu kan, ad yettbariz ar zdat, netta aql Rebbi yezmer ur irebbeḥ ara. Ṣafi, ilaq lɛebd ur d-yeggar ara ad yexdem lḥaǧa alamma iḥebber-as urkelli-k-id. Winna ad s-tiniḍ ayen akka i k-d-nniɣ tura: "Ay tuɛer tazzla ukessar, mi ara d-tqelbeḍ d asawen." Axaṭer tazzla ukessar teshel, acu mi ara tettaliḍ tasawent, iḍher-ak lḥal tasawent tuɛer mliḥ. Ma d tayaziḍt acu s-tenna? Tenna-yas: "Wi s-yennan teshel tasa, ad yens anida nensa." Tayaziḍt-agi meskint i s-yennan akkagi, iɛreq-as ufillus-nni-ines. S ṭul n yiḍ ara t-ttnadin. Kecmen akk lexlawi, nudan akk imudaɣ, yerna ass-nni ṛṛɛud, lebraq akked lehwa. Yuli wass fell-asen. Ufan-tt-id nettat akked uyaziḍ-nni, llexsen urkelli-k-id. Acu akka i ken-yuɣen? Acu i wen-ixedmen akkagi? Dɣa ḥkan-d imir-nni tawaɣit-nsen, dɣa tenna-yas tyaziḍt-nni. Tenna-yas: "Nniɣ-awen, wi s-yennan teshel tasa, ad yens anida nensa." Lemtel-agi ɣef tyemmat, tezga teqlaleḥ tasa-ines ɣef warraw-is. Ma d tamɣart ara yesɛun acḥal akk n warraw-is, nettat yuɣ lḥal tṛebba acḥal n warraw-is, teɛya. Tislatin-nni tikwal ad tteklet fell-as i wakken i ad tent-tɛass. Dɣa as-texdem akkagi, s-tini: "Tin yurwen zimer, tga-s ziker." Ccɣel nettat tṛebba arraw-is, kunemti ceɣlemt-d d warraw-nkent, dayen teɛya meskint, acu ara s-ternumt i temɣart? Yella deg wawal, yenna-yas yiwen umɣar diɣen, ula d wagi d lemtel, yenna-yas: "Semḥeɣ lǧennet anda llan igerdan." Lemtel-agi qqaren-t ɣef yiwen umɣar iɛuss, iɛeǧǧen-t iɛuss meskin igerdan. Igerdan-nni ur sen-yezmir ara. Wwḍen-d meskin tameddit-nni, ufan-d amɣar-nni qrib yemmut. Dɣa yenna-yas: "Semḥeɣ lǧennet anda llan igerdan." Ma d lemtel nniḍen, wagi ɣef tfunast. Ɛni tella leɛwam-a yiwet tfunast turew inisi? Amek i s-tenna imir-nni tfunast-nni? Dɣa qqaren-as am tfunast, wagi lemtel, am tfunast yurwen inisi. Ma tmecḥ-it d inisi, d inisi, ma teǧǧa-t d mmi-s. Melmi qqaren lemtel-agi? Ɣef tin yesɛan mmi-s neɣ yelli-s, ccɣel yuɛer. Yuɛer mmi-s-nni neɣ tuɛer yelli-s-nni, ur s-yezmir ara. Ccɣel ur tezmir ara i dderya-nni-ines. Akken i sen-texdem meskint ḥih. Ɣas tini teḍra yid-i, am tfunast-nni yurwen inisi. Ma tmecḥ-it d inisi, as-d-ntun isennanen-ines. Acu ma teǧǧa-t diɣen? Iɣaḍ-itt, d mmi-s. Akken yebɣu yili d mmi-s. D tasa.